Ninde wizeye ibyo twumvise byahishuwe n'Uwiteka? Ninde wizeye ibyo yewe nawe twumvise byahishuwe n'Uwiteka? Ninde wizeye ibyo twumvise byahishuwe n'Uwiteka? Twese ubu nibwo butumwa twumvise yuko Imana ari umuco. Ubu nibwo butumwa twumvise yuko Imana ari umuco, kandi muri uwo muco namuke we ubamo we, kandi muri uwo muco nibyo ubu nibwo butumwa twumvise yuko Imana ari umuco, kandi muri uwo muco nta mwijima namuke we inde wise ibyo byahishuwe n'Uwiteka. Inde wise ibyo byahishuwe twimbane gutyo. Inde we byahishuwe. Yes, wabiririmba uzamuye ibiganza byawe. Ninde ibyo byahishuwe. Ubu nibwo yuko Imana ari umuco, kandi muri uwo muco nta mwijima namuke ubamo we, kandi muri uwo muco namuke yo namuke ubamo, namuke we ubamo we, namuke we ubamo, namuke ubamo we. Uva abagendera muri uwo muco oya ntibazayoba, bazamenya inzira. Abagendera muri uwo muco oya ntibazayoba, bazamenya inzira. Kuko uwo muco w'ukuri uzamurikayo, umuco ari Yesu umuyobozi. Kuko uwo muco w'ukuri uzamurikayo, umuco ari Yesu umuyobozi. Abagendera muri uwo muco we bazamenya inzira. Oya ntibazayoba, bazamenya inzira. Oya ntibazayoba, bazamenya inzira. Oya ntibazayoba, bazamenya inzira. Oya ntibazayoba we, bazamenya inzira. Oya ntibazayoba we, bazamenya inzira. Oya ntibazayoba we, bazamenya inzira. Oya bazamenya inzira. Oya ntibazayoba, bazamenya inzira. Oya ntibazayoba,
bazamenya inzira oya ntibazayoba bazamenya inzira oya ntibazayoba nisonga ino merci oya ntibazayoba we bazamenya inzira oya ntibazayoba we bazayoba bazamenya inzira oya ntibazayoba oya ntibazayoba bazamenya inzira zamuri Imana icyubahiro. Haleluya haleluya haleluya. Twavuze ngo abantu bagendera muri uwo muco ngo ntibazayoba ngo ahubwo bazamenya inzira. Amen. Turashima Imana ko ari izitanga ubwenge budasaba gusobanuza, dusobanuza mu byanditswe. Amen. Ibyo rero biduteye gushima Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi. Turashima Imana kubwa Maître Gakunzi. Imana ishimwe yabikoze, byari biri mu mitima yacu. Imana ishimwe kubw'ibyo. Katuririmbe twese. Yes. Twasema asante kwa mazuri tuliyopewa na Mungu, kala mazuri na uimbaji tunaporudi. Haleluya, nami sitanyamaza, ni wajibu wangu nimsifu. Twasema asante kwa mazuri tuliyopewa na Mungu, kala mazuri na uimbaji tunaporudi. Sitanyamaza, ni wajibu wangu nimsifu. Twasema asante kwa mazuri tuliyopewa na Mungu, kala mazuri ya uimbaji tunaporudi. Sitanyamaza, wema wake tulibone nami, ninataraji tutashangili. Abayizi muhaguruke duhimbaze Imana. Haleluya, ninataraji twizamurira ibiganza iyo Mana, tutashangili nawa tukizunguka kwe turasubira biridimwe. Ninataraji asubuhi ya uzima tutashangilia nawa tukizunguka kwenye kiti cha enzi. Ninatarajia asubuhi ya uzima, kwani ninajua nitaimba milele. Tutashangilia nawa malaika tukizunguka kwenye kiti cha enzi. Baba niongoze nimalize mwendo salama. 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 Gasaba iteraniro tuve hasi. Nibyo doreza Imana icubahiro. Haleluya haleluya. Tuzamura ibiganza tuzikiriza n'izimana. Twikiriza haleluya twese. Nabicaye duhereza Imana icubahiro. Iteraniro tuve hasi. Nibyo duhereza Imana icubahiro. Haleluya haleluya.
tuzamura ibiganza tuzikirize n'izimana. Twikirize haleluya twese. Nabicaye duhereze Imana icubahiro. Haleluya! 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 Twongere tuzamura ibiganza. Asifiwe Bwana majeshi. Tuvugirize Imana karura wabishoboye. Oh. Twongere tuyihereze icubahiro. Ninatarajia asubuhi ya uzima, kwani ninajua nitaimba milele. Tutashangili tukizunguka kwenye kiti cha enzi. Ninatarajia asubuhi ya uzima, kwani ninajua nitaimba milele. tutashangili nawa tukizunguka watu. Hey Baba, niongoze, nimalize mwendo salama. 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 murakoze cyane. Wakomera amashi bicara. Wewe ni mchungaji wangu, sitaogopa, karibu nami. Wewe ni mchungaji, sitaogopa. Niseme nini, wanaweza mbele ya watesi wangu. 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 Ni baba wa yatima, tena ni mume wa wajane. Wewe ni mchungaji wangu, sitaogopa, yu karibu nami. Niseme nini, wandameza mbele yawa. Twaririmbana gutyo byoroshe. Niseme nini, wandameza mbele yawa. Niseme nini, wandameza mbele yawa tesi wangu. Uri mwiza Kristo, urahebuje Mana, imbabazi zawe zihoraho iteka Mwana. Niyo tudakwiriye, imbabazi zawe ziduhoraho iteka ryose. Wowe ntuhwema kutugirira neza Mwana, zurambirwa nk'abana b'abantu. Data, ubwiza bwawe turabubona umunsi ku wundi Mana. Uvubira imvura ababi n'abeza Mana. Uri mwiza Yesu. Reka ubugingo duteraniye aha twese, ubugingo bubashe guhembuka Mwana. Urakoze Mana. Amen.
feel at ease afterwards. kandi ndi kumva mfite igitaramo mu mutima cyinshi. I feel like we are going to really worship God mwozamura today. ikiganza kimwe cy'iburyo gukimbere gusa Can mukavuga you ngo amen. lift your hand, your right hand in front and say amen? turataramira Imana, We are going to gather for God tonight. turasirimbira Imana, We are going to dance for God tonight. turasenga Imana, We are going to pray God tonight. turumva ijambo We ry'Imana. are going to hear the word of God. ko numva ndashaka gukora ku kintu na kimwe I don't want to touch anything kugira ngo tubashe gukora ibintu neza so that we might do everything well kandi twihuse. and hurrying up. Bishop aratambuka, Bishop tumukomera amashyi menshi comes cyane, forward as we clap our hands for him, aze kutwegereza ijambo ry'Imana, for him to share the word of aze no God kwakira n'abandi bantu. and to welcome also other Murakoze visitors. cyane. Thank you so much. reka dukomere Imana amashyi, Let us clap our hands for God. tuzamure Imana yacu ibiganza, Let us lift our hands to God. tubinyeganyeze cyane, Let us shake our hands for God. dukomere Imana yacu amashyi Let us menshi. clap once again for God. Twishimiye kubana namwe muri iri joro ry'ubusabane, We are so glad to be with you in this evening, ijoro ry'urubyiruko, a night of youth, kuko turi mu giterane cy'urubyiruko. because we are in a youth conference. Rigomba kuba rifite umwihariko mu buryo dukora none, It is special in the way we do cyane cyane kuramya guhimbaza, the worship and praise. ariko nk'uko wamaze kubivuga tugiye kwakira umuvugabutumwa. As he mentioned, we are going to welcome the preacher of today. Ndakora utuntu nka tubiri. I just do two things. Icyambere ndabanza kwakira abantu abo ushobora kwakira bambwiye ko batarabakira. I welcome many people. There are some people they didn't welcome yet. Nabwira kandi kantu kamwe mbere yuko twakira umuvugabutumwa. And one more thing before we welcome the preacher of today. Tubanje kwisegura ku bantu bari kure, hari igihe amatara yagiye bagiye bandika ari benshi, We apologize for the people online. The electricity went for a while, ariko birasa nkaho bimeze neza. but it is back in place. Dufite abantu benshi muri iki giterane, We have many people in this gathering. ndabakira mu byiciro. I welcome you in groups. Ndakira abantu bo mu gihugu hano baje batumiwe bari kuri ya fishi. I will come